¿qué pasa? Angry Bird, te dijeron muchos seguidores que si vos estás en el congelador... ¡Ey, no! ¿A dónde me llevas? Pues digamos que nunca más vas a olvidar esto. A ver. No, ¿qué me haces? No, dale, no. Adiós, vamos a esperar el día de mañana. ¡Ah! A ver cómo quedó. A ver, ¿está pegado?